warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu insyaallahu minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Para jamaah, santri-santri, santriwati sekalian yang kami sayangi. Yang pada alhamdulillah hari ini kita sudah berada pada hari Minggu atau bertepatan pada tanggal 23 Rajab 1442 Hijriah. Kita hidup sihat badan panjang umur dan sama-sama melaksanakan yaitu Isra Mi'raj atau yang haulan Syekhuna, guru dari guru kita, yaitu Guru Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Yang mana tentunya tidak lepas pula kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu mencurahkan rahmatnya kepada kita dan memberikan kesehatan juga kepada semua kita, yang sehingga kita sampai hidup pada hari ini, kesehatan juga sampai pada hari ini, dan semoga pula kita akan mendapat kesehatan buat selamanya. Kemudian di samping itu, semoga kita dibimbing oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Juga semoga tercurah salawat dan salam kepada para sahabat, keluarga, dan orang yang mengikuti Rasul sejak dulu, sekarang, hingga akhir zaman. Hadirin wal hadirat sekalian yang berbahagia, di mana yang tahun ini di mana-mana yang alhamdulillah santri kita Raudhatul Amin putra dan putri juga ada melaksanakan haulan atau haul daripada Syekhuna Guru Sakumpul. Dan di mana-mana juga tahun ini banyak sekali haulan yang jurusannya haul Guru Sakumpul dan juga haulan masing-masing ada yang diniatkan yang lainnya. Dan kebetulan bulannya di bulan Rajab. Di mana pada bulan Rajab yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah israkan terus minal Makkah, dari Makkah, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Perjalanan Isra dan Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Makkah sampai ke Palestina atau disebut Masjidil Aqsa, terus ke atas langit satu, dua, sampai tujuh, yang akhirnya Nabi sampai di tempat yang bernama Mustawat. Nah, perjalanan Isra Mi'raj dari Mekah ke Palestina itu ada kita pernah dengar orang yang bebacaan itu, di antaranya ustaz yang pernah kita dengar di TV, ujarnya dari Mekah sampai ke Palestina itu jangkauannya sekarang orang hitung pa sebanyak 1.500 pa atau tengah 2.000 kilometer. Jadi dari Mekah ke Baitul Maqdis itu panya 1.500 pa. Hampir tujuh setengah kali Amuntai Banjarmasin. Amuntai Banjarmasin kalau ditakdirkan kurang lebih 200 pa, nah, jadi lebih tujuh kali lipat, hampir delapan kali lipat Amuntai Banjarmasin. Yang perjalanan Nabi dari Mekah baru ke Palestina, Baitul Maqdis. Terus dari langit pertama dan dari, apa namanya, dari bumi Masjidil Aqsa sampai ke langit pertama, Itu menurut dalam tafsir, bumi yang paling dekat dengan langit. Dalam tafsir yang kita baca itu, dari bumi Masjidil Aqsa sampai langit pertama jaraknya biisnai asyara milan. 12 mil, menurut ulama memperhitung 12 mil. Jadi kalau kita hitung pal sekarang 24 pal atau kilometer. Jadi bumi yang paling dekat sedunia ini, yang paling dekat bumi itu adalah bumi yang ada di Masjidil Aqsa di sana, Palestina. Paling parak dengan langit yang pertama, kedua, ketiga, sampai ketujuh, seterusnya. Nah, di situlah Allah Subhanahu wa Ta'ala mengisrakan Nabi kita dari Makkah ke Palestina, dari Palestina ke langit, dan akhirnya sampai ke mustawa. Jadi mengambil jalan yang hampir terdekat dari semua jalan. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sangat berkuasa. Perjalanan Nabi kita tidak begitu panjang dan tidak begitu lama waktunya, hanya beberapa menit yang mungkin barangkali. Karena dalam riwayat itu ada yang mengatakan Nabi kita tiap kali kita beduduk, kedudukan itu yang biasanya rajin balawas beduduk panas, panas. Tinggalakan belum dingin, dijapai masih panas, datang dah. Nah, itu cepatnya Isra Mi'raj luar biasa. Karena itu Burak itu kendaraan yang paling laju yang dipakai oleh baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, intinya dari Isra dan Mi'raj tersebut yang tentunya kita sudah paham bersama, salat lima waktu yang tadi asalnya sebanyak 50 kali salat. Yang inti terakhir hanya lima kali salat dalam satu hari satu malam. Nah, salat itu tidak lupa kita, yang orang yang namanya salat, laki-laki atau perempuan, anak kecil atau anak besar, yang semuanya di sana memerlukan ada keparduan. Ada rukunnya, ada tata tertib dalam cara salat, ada sucinya. Itulah yang namanya salat. Kata-kata salat banyak mengandung di sana hukum yang perlu diketahui juga. Bagaimana rukun wudunya, bagaimana cara salat menghadap kiblat, dan bagaimana yang lain-lain. Nah, di situlah bagi muslimin yang wajib salat lima waktu dalam satu hari yang satu malam, yang tentu kita wajib juga mengetahui bagaimana cara sah salat tersebut. Karena yang kada sah itu kan kada berguna ngarannya. Ibadah tu kalau kada sah, kada berguna. Jadi syaratnya tu harus dicukupi. Karena dalam kitab Syarah Sitin, tertulak syarat akan tertulak pulalah yang disyarati. Mata intafas syartu intafal masyrutu. Apabila tertulak syarat, akan tertulak pulalah yang disyarati. Itulah inti dari Isra dan Mi'raj. Nah, berkenaan dengan haul syaikhun min masyayikhina, guru kita, yaitu Syekh Abdul Ghani di sini, yang memang beliau sudah Allah Ta'ala menghendaki seorang aulia Allah di masa lagi anum, di masa lagi anum. Karamat beliau di antaranya banyak, dan di antaranya yang tertulis di sini, karamat-karamat Guru Sekumpul ini banyak di antaranya. Beliau pernah bermimpi, kebetulan mimpinya itu di malam Jumat. Waktu bermimpi di malam Jumat itu, beliau itu artinya tamimpi melihat perahu atau kapal, kalau bahasa wahini nyambat. Kapal turun dari atas langit, turun ke laut. Nah, kapal bermimpi. Nah, setelah kapal di laut, lalu akhirnya Guru Sekumpul ini handak bebuat ke kapal tersebut. Nah, handak bebuat jua, handak ke kapal tu, nah, kapal. Ya, setelah sampai dekat dengan kapal tadi, handak menjangkau istilah bahasa kita, lalu didorong oleh orang yang ada di dalam kapal, di penjaga kapal tu kan di muka tu ada. Kebetulan malam Jumat. Didorong, imbah didorong tu tagulung ai, tagugur pas tabarungan jaga. Ini mimpi, mimpi haja. Nah, setelah jaga, uma asa penasaran jar kita tu handak bersambung mimpi. Nah, setelah pulang Jumat akan datang, Jumat berikutnya, malam Jumat berikutnya, lalu Guru Sekumpul tadi tamimpi seperti kaya itu pulang. Artinya handak babuat ka kapal, ditunjul urang pulang, gugur pulang. Lalu malam Jumat yang ketiga mimpi persis sama ketiga-tiganya. Nah, tapi yang mimpi yang malam Jumat ketiga terakhir itu, begitu kapal tadi guru naik, dipersilahkan masuk oleh penjaga kapal. Nah, orang yang pertama yang dari di kapal itu, yang kapal itu bertulisan Safinatul Aulia. Artinya kalau bahasa kita, kapal bubuhan para wali-wali. Nah, itulah setelah puluhan tahun dulu, kada wayah itu, ada kan lalu ditafsirkan mimpi tersebut. Puluhan tahun dulu. Pas guru kebetulan mau ke Jawa, ingin sekolah, pas masuk ke pesantren itu, pas guru yang pertama dari Guru Sekumpul guru itu adalah pas guru yang menjaga sidin, mempersilahkan nang masuk ke kapal tadi itu tuh guru sidin yang pamukaan. Nah, itu artinya yang 10 tahun telah liwat, itulah dimimpiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, ujar hadis Nabi, "Ru'ya salihah juz'un min arba'ina nubuwah." Mimpi orang yang saleh itu bisa dikatakan seperempat puluh daripada mimpi kenabian. Artinya mimpi itu banyak aja juga nang yang benar. Yang memang kita mengakui juga istimewa sidin itu, kita pernah di Sekumpul itu sekitar 6 bulan menyewa rumah. Gang Taufik, persis di belakang rumah guru. Nyewa rumah sabuah, waktu itu sewanya sabulan 125 ribu. Wahini duit 100 ribu itu bisa setengah juta lah rumah lah. Rumah sabuah nyewa. Jadi kalau malam ini misalnya kita guring, tamimpi Guru Sekumpul. Mimpi, tamimpi guru malam ini guring kan. Subuh. Kita kan setiap waktu tuh harus, apa ngarannya, diusahakan sembahyang berjamaah di masjid sidin, di langgar lah istilahnya. Langgar, sidin kebetulan subuh itu kadada turun di langgar situ. Zuhur bisa turun, bisa kada. Nah, yang tadi malam tadi kita tamimpi dengan Guru Sekumpul, tamimpi bersalaman beregep. Maka bemimpi nih. Kaya apa? Ya aku mudahan kaya kami mimpi nih, mudahan kaya mimpi nah ada nih ya. Nah, ini pemudahan kita datang situ aja lah datang. Begitu. Sakalinya imbah itu pas salat isya hari kita salat di belakang guru. Nonton, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pas sidin berdiri, menyurung tangan, berdiri langsung. Lalu kita salami, kita cium tangan dan kita langsung ragap. Ya, oh, ini pas mimpi malam tadi ini. Pas mimpi malam tadi. Kali dua, dua tiga kali ada waktu di Sekumpul kaya itu kita tamimpi. Ada juga di antaranya malam tu tamimpi minum banyu. Guru Sekumpul menjulungi. Suah jua. Imbahnya sakalinya setelah sembahyang zuhur, kan guru sembahyang situ, nang di belakang guru tu nang imam khusus kita di wahini jua di belakang kali, nang di belakang tapi di belakang tergelincir kan. Jadi imbah tuntung sembahyang zuhur, imbah berdoa langkap, kan Guru Sekumpul tu bila itu ada siapa sih orang manukan banyu becangkir nah. Banyu tu ladar sadikit sampai jurang-jurang kampung, ladar buku aja. Nah, ini jurang buku tepacul tu lain, itu panas caranya. Ada sedikit nang panas-panas sedikit lah. Nah, kada banyu ini dia becangkir, betukup cangkirnya. Nah, imbah itu, assalamualaikum lu, imbah tolong berdoa, habis tuntung berdoa, sebelum sidin manyunat, sidin bejauh pada tempat itu. Sebelum sidin bejauh, banyu ini kan ada di parak sidin dah. Lalu sidin inum. Julung sidin ke kita. Nah, jadi ku pas pulang mimpi rasa, nah, rasanya dua tiga kali nang pas-pas mimpi nang kaya itu. Kada mangaramput nang bujurnya. Nah, itu nang sebenar, nang sebenarnya jaku anu jua guru ni jaku, artinya ada mudik pidik jua istilahnya ya lah. Han, karena ada modelnya. Nah, belum nang urang-urang, apalagi urang-urang nang tadahulu yang murid-murid beliau yang dulu-dulu yang mukarrabin, apalagi mungkin lu, kita tuh hanya sekadar kurang lebih 6 bulan aja di situ. Apa tuh lawasnya 6 bulan? Ya, kurang lebih 6 bulan aja di sana. Imbah itu ku tatakuni di antara kakawanan atau kakanakan bisa jua nang mengaji di Darussalam Martapura, ku takuni, Jarku, ikam berapa tahun di sini? 5 tahun. Suah lah jarku basalaman guru? Aku tagagatuk guru jua di sungai, jarku, rumah, jarku lawas. 5-6 tahun. Ada nang tamat, tagagatuk aja lah guru jua, kada suah basalaman pulang gitu. Banyak ulih. Iku untung aja ulih. Untung banget ya, nah, jarku. Tahu-tahu aku juga ikam kada, jarku. Tahu-tahu ikam kada. Nah, itu artinya, kenapa kada taparak guru? Di sini beberak jua. Syaratnya inya kada beberak jua handak. Handak bujur tarus. Napa bisa jauh jua tarus. Nah, itu ibarat bahasa kita tu jar Nabi tu, innamal a'malu binniyat jua. Nah, lantaran seorang kada beberak, yang akhirnya jauh jua ya ujungnya. Nah, di situlah sebab-sebab sesuatu hal yang ada suah kita temui terhadap beliau tadi. Nah, karamat sidin pula di antaranya lagi, karamat Guru Sakumpul ini adalah di antaranya karamat Guru Sakumpul Al-Arif Billah ini, beliau adalah di antaranya karamat sidin yang pertama, ketika beliau masih tinggal di karaton. Kan orang di karaton tu bahari nyambat Guru Ijai. Nah, Guru Ijai. Kami suah bahari. Tahun 80, kami orang Pekanbaru nih. Tahun 80 kita masih belum masuk, belum pernah mengaji pamagih, belum, cuma handak ka Martapura. Jadi imbah itu bakawan betiga sampai ka Martapura itu, singgahan ai, bemutur kan, singgahan. Lalu jar kita batatakun ai, siapa jar kami nang ada nang pina alim banar di sini? Jar ini Martapura banyak ai nang alim. Bujur jua, banyak ai jua nang alim. Maksud kami itu jua nang pina alim banar, alim tu banyak ai. Nah, kalau situ handak jar urang, bubuhan Kambici ni aja. Kambici tahu aja ya. Mana tu jar Guru Ijai jar. Nah, iya jar Ijai, jadi Ijai buat dia mataran kalam. Nah, itu. Kemudian jar ada jua lagi nang tuha jar, siapa? Mamarina sidin jua disebut urang Saman Mulia. Nah, itu jadi. Banyak aja urang nang lain pada ngitu, urang itulah nang pina zaman wayah ini nang pina terkemuka lah. Yang lain itu banyak aja nang harat. Nah, itu. Nah, jadi ketika beliau masih kecil, tatkala di karaton, nah, tatkala di karaton, di masa di karaton itu adalah beliau itu adalah imbah bamamaulitan gancang malam-malam, napa dulu ada malam bamaulitan saminggu sakali sidin. Inya mun kisah asalnya tu bamamaulitan itu asalnya sakakali itu bukan Guru Sakumpul, kada, di rumah Kiai Haji Badaruddin, pengasuh pesantren Darussalam. Itu asalnya. Guru Sakumpul jua tukang baca situ. Nah, lalu yang akhirnya Guru Kiai Haji Badaruddin ini kita sudah mengetahui, lalu beliau masuk jadi DPR, sangkut jadi DPR sampai jadi MPR, lalu ke Jakarta. Lalu tulak ke Jakarta, jarang bulik malam yang bersangkutan Maulid Habsyi di rumah Guru Badaruddin tadi, sidin kadada. Kadada di rumah sidin itu, kadada lagi. Kenapa? Sidin di Jakarta. Jaka sabulan, dua bulan, hanyar bulik. Jadi Guru Sakumpul tu pang nang maanui ini napa. Nah, lalu Guru Sakumpul bujur mun kaya ini jua Guru Sakumpul kita ka rumahku kali. Nah, lalu akhirnya ke rumah Guru Sakumpul itu tu kisah maulitan tu. Juga kita ada kisah Haji Jahari, yang tahu beritaan barangkali suah pesantren apa ngarannya, Darul Muta'allimin kah di Haur Gading, almarhum. Itu suah jua ngaji lawan Guru Sakumpul. Lalu jar sidin imbah belajaran lawan Guru Sakumpul, Guru Jahari bakisah. Haji Jahari itu artinya manyuwa rumah jauh pada guru tu lah istilahnya, barangkali sampai apa ngarannya, artinya ya tentang hafalan kurang lah kalau manyuwa rumah. Bajalan batis haja. Waktu itu jar apa ngarannya, ujar si Guru Sakumpul, Jahari ikam kaina gin bulik dulu. Aku jar Jahari asa handak bakamih macam-macam napa bulik ai. Kukarasi bulik. Sakalinya jar Guru Jahari, 20 meter ada lagi sampai ka rumah tu, aku bajalan tinggal lagi. Batingkaung ya bajalan manuju rumah tu batingkaung. Rait batis nih. Ah, jar Guru Jahari, isuk aku badatang ka Guru Sakumpul minta ampun aku nih. Wah, ada aku bajalan lagi sakalinya. Nah, itu kisah Guru Jahari itu. Mati mana? Almarhum Guru Jahari nang ada di Waringin bakisah. Nah, itu. Jadi banyaklah. Nah, lalu yang pada akhirnya di saat Maulid Habsyi tadi tuntungan, murid-murid itu kan di antaranya ada nang bulik, ada nang kada, belum banyak banar jua urangnya. Nah, lalu imbah ada nang bapapandiran, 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 kebetulan nang tatinggal ini kada banyak, ada lagi sapupuluhan nah lagi nah. Lalu Guru Sakumpul itu tang kaya apakah bapandir, tang mangisahakan, tang tasambat kisah rambutan. Nah, bapandiran aja layau kalau pandirnya. Nah, jar Guru Sakumpul, rambutan. Sakalinya jar Guru Sakumpul tu baanu ka belakang, anu tangan, ada rambutan di tangan. Hah, padahal kadada musim rambutan. Mun wayah ini mungkin musim rambutan, walaupun di Amuntai kada babuah, di Barabai rambutan labat. Banyak ai kami jua di Amuntai jua ya lah. Nah, itu. Atau jaka baru wayah ini macam-macam ai. Apa rambutan tu dikaleng nih urang. Kawa kuat. Udah deh bisa dikaleng bahari. Nah, itu kan rezeki yang Allah berikan kepada beliau. Jadi itu keistimewaan yang Allah berikan kepada Guru Sakumpul itu banyak. Itu di antaranya di sini. Banyak-banyak lagi dan yang lain, yang lain-lainnya. Jadi pulang Guru Sakumpul itu turun ke mana? Siahah jar bahasa Arabnya tuh. Artinya berjalan-jalan di saat lagi masih belum nampak di tengah masyarakat, belum. Kumpai-kumpai pohon-pohon ini memberi salam, kan sama Rasulullah itu kan dari riwayat tarikh itu, memberi salam kepada guru, bahkan ia berucap, aku ini jadi anu tetamba anu apa mengaku inya ini sakit, ini tetamba sakit parut, ini tetamba sakit talinga misalnya. Pohon-pohon tuh, tapi guru kada memperdulikan, terus berjalan. Nah, itu jaka bubuhan tabib pas banget lah. Inilah. Pas banar dicatati sidin itu. Ada kali lagi nih, apa nambahan ini, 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 barangnya lah. Nah, itu ada lakas banar tuh, pas banget dah. Tapi sidin kada, nang diunting kada masalah itu. Nah, itulah awal hasil Allah Subhanahu wa Ta'ala bila mau menghendaki kepada orang itu mulia, atau menghendaki kepada seseorang itu yang sukses, ada jalan-jalannya, ada jalan yang kaya apa aja jalurnya ada. Nah, itulah di antara keistimewaan Guru Sakumpul. Banyak lagi yang lain, yang lainnya. Almarhum Pamangkih jua kisahnya, Haji Mahfuz Amin. Suah bahari Kaka Makmun, Kaka Makmun tu guru kami di Pamangkih itu, bahari nyambat guru tu kaka, kada ustad. Ustad, ustazah kan kita wahini lah. Kan bahari itu tu kaka. Bahkan kaka tu jaka kakawanan. Nah, kaka imbahnya lalu handak mancari kelindir almanak ini dulu, belum dia nang kisah himpun betuyuk ini, kada di talipun aja kada ada belum. Di Pamangkih itu nang ada talipun tuh di kota-kota aja ada, di kota Barabai, Amuntai kota aja, di kakadisaan jauh banar masih kadada. Nah, lalu begitu Kaka Makmun datang, anak mutar. Nang handak dicari almanak tahun nang liwat sudah liwat. Kak, jar, adalah pian beisi almanak nang ini nah. Tahun anu adalah nang almanak. Jar kaka mutar, aku kadada beisi itu. Kemungkinan murang kali mungkin di abah ada. Kalau ikam handak, coba ai datangi abah bagagawian. Itulah kaya Makmun tadi datang itu. Ya kada datang. Sampai ka muka rumah abah, abah menyebutakan dalam anaknya bubuhan ini, ikam Makmun ngini lo, ikam cari jar sidin. Nah, manusia madahkan lah. Nah, itu ngarannya kasyaf Tuhan memberikan kepada hambanya yang dikehendakinya. Kasyaf kan istilahnya tuh. Nah, cuma orang kasyaf tuh kadang-kadang ada nang sekali-sekali, kadang-kadang ada jua nang tahampir-tahampir mudawamah. Ya kada sama dah. Ada sekali-sekali takasaf, nah, karena beberapa jam atau 2-3 hari bisa kadada lagi. Nah, kemudian ada pulang sekali-sekali. Itu bisa juga, itu namanya kasyaf ngarannya. Yang tertutup orang kada tahu, beliau tahu. Itu kemuliaan yang Allah berikan kepada hambanya yang dikehendakinya. Nah, di samping itu, untuk kesempatan ini hampir kabar gembira untuk putra kita. Putri ini mudah-mudahan sukses urusanku 2, 3, 4 hari ini nah. Hari Jumat tadi, setelah kita menyelesaikan urang aruhan di mana, di Jerangkuan apa, Ujung Murung. Nah, lalu kita handak bulik deh. Lalu ada urang sini jua, guru jar, Uwa jar handak bapandir. Ya Uwa dah, apa nyebut nang Uwa leh. Mana aja jadi Uwa handak bapandir jar. Ayo coba handak bapandir. Jauh bapandir jauh apa? Dia karatak nih, ngalih. Tapi berdiri nih. Kada jadi belum pian di berdiri bandera sidin. Iya, iya, berapa mana lagi? Lu bubang koyo kan di rumah aja. Ayo, berangkat ke rumah moyo. Naikan ke rumah. Naikan di rumah aja bapandir nyaman. Oh, urang masih basisimpun apa ngarannya? Basisimpun nasi-nasi ini kan. Apa? Apa itu napa? Nah, jar sidin kaya gini. Anu guru ai, aku handak bawakaf tanah gasan pasantren. Nah, pas banget tuh. Penting pas lo orangnya. Mana tanahnya? Tapi gitu ini pasantren ini parakan ai, mana aja jawab. Situ aja tanahnya. Entah mana kita lihat lo jawab. Situ aja tanahnya situ. Nah, imbahnya tuh kaya jawab. Kaya apa tuh? Kayanya bila handak dibangun situ aja, handak dibangunakan rumah guru, apa aja aja. Handak asrama, jawab aja mun inya barikit lah lagi urang pesantren kami, barikit lah. Kada jar. Nah, mun kada barikit, jawab kita jual lah kali. Jual duitnya masukkan ke balai nang ganal, jawab. Musala nang ganal tuh. Atau ke mana lah kesimpulannya? Nah, di itu. Mali jar. Aku itu tanah, handak tanah aja kan jadi jar. Oh, jawab nih. Urang handak bawa apa? Siangnya jadi lepas nih. Ini apa? Bakalan nih. Nah, juga ada Pak Haji pulang. Nah, terpikirnya. Ada juga di tatai pesantren tu tanah puang tu ni, tagal tu nah, ampun urang. Nah, itu nah. Ampun urang tu aja. Ngintu kita tukari bila urang mau menjual. Ngintu dijual. Nah, jadi pas banget tu tuh. Nah, urus aja sidin pokoknya aku terserah situ lagi. Ayo apa? Nah, jawab. Itu pandiri anak mana nyambat tadi kan. Sidin ni jelas ya anak menjulung lawan kami, anu, kami di madahan anak bulu-bulu aja. Aku juga takutan bulu-bulu, mesti ada pulang, mesti supun. Tanahnya itu kan dari pondok kita ini paling ada 100 meter di halaman karata tuh. Imbah itu tonti tonti eh, bisi motoran sini berlima ada umpatan urang. Ukur sini berapa luasnya 15, dia panjangnya 41. Kutahunakan nang ditatai tu. Ya, jar urang tanah sini ni banyak urang nang keluar nakunakan. Sini mau jual. Nah, sini mau apakan jar? Tuh. Coba berapa harga pasaran di urang, pasaran ini setengah juta aja. Nah, coba setengah juta punya duit. Setengah juta kan itu 600 meter lebih. 300 juta duitnya. Nah, toko aja kita tukari itu aja mudah urang mau menjual. Pokoknya pian bagana aku mau rosek. Nah, lalu ku tunti hari apa, hari Jumat. Saya dulu di pasar. Tunti pertemuan juga. Cari asal rumah sidin itu di mana? Seberangan pasar Tanggulin. Tanya dia lagi di Tanggulin, sampai ke Tanggulin tuh. Pas kada ingat ngaran sidin tuh. Hah? Deta singgah ya aku di situ kan. Jaku pian tahu lah siapa jua ngarannya. Lah apa aja menyambat diingat lagi. Diingat lagi, baik aja kok nih. Ngarannya diingat lagi. Anu jua ditelepon jua ke rumah, lo nya mamanya aja tahu. Jaku punya ditahu jua. Nyata aja aku udah tahu aku kada berdingin lagi nah. Nah, kada tertulis aku tadi. Waktu anak tulak tu ingat ngaran sidin. Oh, pikiran nih. Nah, jauh kayak itu aja urang tu guru kapala raha bibinian dahulu, pensiun deh wahini. Sampai di urangnya si anu, si anu lain, jauh itu lain. So, aku boleh gitu nah. Kemudian ada pulang lalu lagi. Sini, sini. Siapa tadi ngarannya? Diingat jua. Nah, kayak itu aja ada akal kami. Pian datangi Rusmadi jar. Siapa jua Rusmadi? Tahu Rusmadi jar. Sekretaris semua. Tahu batu aja kok. Takunakan gak itu aja nya tidak tahu tahu. Ah, datangi ya. Mana juga Rusmadi? Rumahnya aja di higa langgar tu nah. So, sampai ke Rusmadi. Ya udah rumah, tahu nah jar rumah dia aja. Cuma jual mobil dia tuh mobilnya tuh ya. Sehingga buka elong langsung ah. Buka di nambini rawa. Joko ada Rusmadi ada aja. Masuk aja. Wah, dia mah kok masuk aja kok. Oh, alhamdulillah ada. Nah, joko alhamdulillah ketemuan. Syukur alhamdulillah datang aja. Nah, joko. Alhamdulillah. Dudukan, dudukan. Dole. Aku juga terlanjur habis cepat nih. Handak betakun. Ada jua ku guru ha kapalanya dulu si anu jua, oh ngarannya diingat. Dulu jua aku suah bejalanan dia 20 tahun lebih dah. Diingat lagi rumah sini, mana rumah sasak itu. Si anu lo aja. Iya, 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 ada Joko itu ngarannya. Nah, tujuh orang yang berkopi pang di sini. Nah, oh iya, itu modelnya. Kopi aja itu. Itu lah. Padahal ngaran sidin Doktorandus Haji Fikri. Nah, ini lain, ini S.Pd., lain doktorandus ya. Nah, itu dah. Kemudian, nah, itu. Wah, ini mana aja kok. Nah, aja api aja diam di sini, bakar-bakaran sini dahulu, lawan ini banyu dalam. Sidin pindah jadi muka pasar. Mana parkir aja ada langgar di situ tuh rumahnya, mana cari aja. Nah, aja waktu pakai aku juga berpikir, mau aja minum banyu lah, jauh ada aku aur deh. Anak-anak urusan dulu. Lalu aku turun. Cari, dapat jua ini langgar, ini langgar. Nyaman aja rumah ini langgar, ya, Pak. Sampai ke langgar bertemuan. Nah, jawab Pak Haji, nah, aku tanah pian tu jual jar ku, urang ada handak manukariakan. Urang handak manukariakan. Urang duitnya aku maurus banar ai. Sakira pesantren jar ku, di tataiannya tu jar ku sudah kutukari 70.000 sameter. Nah, hanyar deh. Hanyar paling-paling sabulan ni aku nah. 70.000 sameter. Amun pian tu jar ku aku manukariakan 100 sameter. Ha, kada batinggali deh. Banyak jua belerang deh. Balik jar. Kaya itu aja bapakat tu tiga hari dulu. Nah, itu kisahnya. Jadi, bilanya mau menjual itu, nah, harga sederhana kan, bila banyak lebihan duitnya, langsung aja ku bangunakan. Mun perkiraan duitnya itu 300 juta, mun ini, mun aku mengira paling ada 75 duitnya. Kawa kita membangun sabuah. Lalu kawa putra-putri Bombay bangunannya lah, kan. Nah, pacangan didoakan aja. Mudahan urang nang ngintu dari mau apa ngarannya, mau menjual harga sasadangnya, mun harga larang, kada pati belebihan gitu. Iya lah, Pak. Maksudnya tuh ada belebihan nang itu, Pak. Perlu. Nah, itu kisahnya. Nah, itulah kurang lebih itulah. Nah, jadi mudah-mudahan juga dengan berkah Guru Sekumpul ini, guru kita guru yang mulia, artinya mudah-mudahan beliau dengan berkah Guru Sekumpul dan berkah guru-guru yang lain, sukseslah kehendak kita menukari tanah ini untuk pesantren total 100% dan punya mudah urusannya segala-galanya. Jadi kita oleh karena itu kemudian mahaul baca tahlil itu lah. Belum lo, Pak. Nah, ala kadarnya pahalanya kita hadiahkan kepada syaikhun min masyayikhina, Guru Sekumpul, ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ashabil kirami syai'un lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا